Kasundaluhan han 8th Infantry Stormtrooper Division, otro nakipag-asdangay han mga gintutuhan nga mga miyembro han Regional Headquarters han Eastern Visayas Regional Party Committee ha duha nga consecutive fierce armed engagement nga nagresulta han kamatay han walo nga mga Communist New People's Army terrorist ngan kakuha han walo nga high-powered firearms ha Barangay San Isidro, Las Navas, Northern Samar hadton Hulyo 31, 2025. Ha pakikipasumpayan han mga komunidad han barangay nga ginbuhat nga intelligence report, nabarawan nga ini nga grupo nagbuhat hin extortion ngan panhadlok ha mga mag-uruma. An syahan nga firefight nahitabo banda alas 2:30 han aga, ngan dayon na-launch an assault ngan hideout han grupo ngan ginpapalibutan han mga anti-personnel mines nga gindidiri han mga international humanitarian law, ngan nagtawag hin fire support ngan dayon nagkaada hin mapaso nga balyuay hin buto ha magkaluyo nga panig nga nagresulta han kamatay han pito nga miyembro han rebelde nga nakuha an lima nga M16 rifle, usa nga R4 rifle nga may-ada attach hin M23 grenade launcher. Samtang paghulbot han alas 10 han aga, otro nagkaada hin asdangay han miyembro han anay rebelde ngan han mga kasundaluhan nga nag-reinforce han tropa han 803rd Infantry Brigade nga ginlanat an magkadalagan nga mga anay rebelde nga communist terrorist group nga nagtipakadto ha wala nga parte nga nagresulta han ikaduha nga balyuay hin buto ha sakob hin 30 minutos, ngan usa an naawat han kinabuhi han usa nga rebelde nga nakuha an usa nga R4 rifle. Gintutuhan han grupo nga an nagbuhat han most heinous act hadton Oktubre 7, 2022, han pag-atake han kasundaluhan han 8 ID nga nagbuhat hin community works ha Barangay Durillo, Jipapad, Eastern Samar, nga nagresulta han kasamari han usa nga 10 anyos nga bata, kamatay han duha nga sundalo, ngan kakuba han civilian ngan government properties. Umapila an Las Navas Mayor Philbert Tan ha mga nahahabilin nga mga komunista. Matagal nang walang suporta ang masa sa mga NPA dahil na rin sa kanilang ginagawang pangingikil at pananakot. Sa mga kapatid natin na ligaw ng landas, ako po ay nananawagan na kayo'y magbalik-loob na, mag-surrender at makiisa sa mga inisyatiba at programa pangkapayapaan ng ating pamahalaan. Ang lokal na pamahalaan ng Las Navas, ang probinsya at pambansang pamahalaan ay narito at handa kayong tanggapin at tulungan sa inyong pagbabagong buhay. Sama-sama nating ituloy ang pag-unlad ng ating bayan para sa inyong pamilya at sa sambayanang Pilipino. Samtang an JTF Storm, an 8 ID Commander Major General Adonis Ariel G. Oreo, ginpasalamatan an mga komunidad nga malimpuson nga pakikipagsumpayan ha 8 ID mission nga tapuson an insurhensiya ha Sinirangan Visayas. Para Ratsada Balita, ini hi Ronnie Januario, katambay mo sa pagbabalita.